Laon a pepmintin ayant da skol diwan an ur ian oant meuzad. Hag an DVC a oa kroget evel ar real. Iskez oa youn erio, un dra bennak en doa da ziskouez deon. Boaz e oant da vont tal ar vezen raz, va vezen dra guz et trezont ni. Ar c'hwer kanfard, evit non pas bot gwelet gant ar real. Et ti mazat koz e meus kavet anezan, ra oa, kuzet en direten e barz ur ganastel koz difouel tret. Eus ket droit da gastur traoù da skol, definite hor hag doz juriseo, e ma an o vont da laverout d'ar skoleriz, a penidit evit, tampir evidout. A c'hanta, so dout pepetra, dispar eo an dreuer bin souman, gantan e c'holant tout an doar, vel an deizal, a marteze kavout un tanzor. Remeik, e paner, alim staganti, am zervo. De kemerito kaier mat, skrivit an deziad, just gret bevo liesaden. Donc skrivar an a liesaden ouz an daoulen var linen. O un real e oant hol. Gwelout a rai ewen ar sark ma digou. Anna a un vre en ur c'houfra diamantou, a main prezius. A megrede e vefe diskoachet ur c'houfreskern dinozre. Evel boaz, oa kevin notre chal. Les gueules la ronde et en heure, vite en néant vraiment. C'est ma fiche kemerito tiliat, hein. Ma, prestor, deo tatudou, bernant taza. Ah bah ouais, mise vraiment, le pur champagne d'organe. O lakat ar skolerez da gredin emañ po lurza get ar real. E gize on eus diskoachet raienou gwerlem, kanet eno kolet, rest a chouko zouarn, main prezius, a tanzorioù a bepsert. C'est tout gantolma. Azet din doz zandra avat, gortozet ta. Kaben meus bordar blanken, rede tout l'andré en main vraiment. E mon ovon da chikro a c'honouz, mon araio bionor. Et tazar, neus kavet tout. Père, gwelet evig an ta real. Diampne an davorze, a rabat en ban war groaz evit poent. Gra e oa a wech, met petra oa e barz. Tu en doa kaset an ezi petek amant gwechal. Arvej stres, eit la peon. Oh là là, Petra c'hoarvez. Mais Petra ise? Kavet on eus ar gwech. Bah ya, gueule a ronde. En douar. Mais digoret peus anai dija? Non, ken senet tazaemon. Oh, dam sonje prop a oa. Bah, kemerit. Selo. Razo e bars. Ur fusul. Ya, mais rez an jeruz an armon e c'hellanket loskol bugale c'hoari gant ur fusul. Fred egin kas d'ar polis. Arabat ur plij. Ni on eus kavet an izi, deon peoenta. Guire. Ur menoz o deud din. A marafen ur sevel skrit, ur penat a vefe gazetenn. Da petra servich ar gemenanense. Da gavou da psou eo ar fusilze beudjeg, marteze o bedouare pel zo gant an den a zo c'hoaz o chomervo, a plijet e vefe gouzout on eus kavet an ezi. Kerat sonj, Anna. Ya, marafen ur penat gazetenn, marteze vo respond deon. E mose vefe gouillet da biou e oa ar fusul. Ya, gait fe? Le Jalais, sais-tu en Itron, Denise Lefranc. Et ma chom, papel à garchkol. D'aider mintinement, le gontain un dradio. Perak ur gwelet on de editron. Ma sodei de l'âge un drap à sodin. Un drap m'a fait créer jambes gueule. Ar fusul, detor da kerat ar fusul, l'or rue eo. Ya, de me satin toch, et oa, ar fusissé. Aze, mo etron le franc, fusil otad. Duit da welout.
Et me voudrais dormir dit San Marcel. L'air so bella, zet kem dut. A l'air so. L'un a drau. A gas o jonge de re teio ar l'air. Douz ar brezel. Hag ar brezel en orient penaos e oa. Mais so hon de gont d'or. Me penaos e vez egret evit an baz mervel din d'an ar bombezenon. A dra se oa dieze. Red oa d'or kao de klaj repu beller danek. E so bet aliz ar balason Alsace-Lorraine. Te, an ini eo war ar foto. Ya. Oh là là, an eur so dija oe tout. Prele din mon kuit. Ken a vo d'or tout. Ken a vo, Denise. Lau, ar foto. Roanei da Denise. Ya, bon aron. Denise. Ar goaz atra e ar brezel. Sonj peus, là? Ya, Touet? touet.